sebelum kita berkembang 3, 2, 4. Blok 4, leg 1 melintai 62, leg 2 AMX 01, leg 3 Solo 89, leg 4 NGK 16, leg 5 DBT 78, dan leg 6 Tungkas. Kita juga lihat sebelum kita berkembang 3. Terima kasih. Oke, okay, untuk standard modified ski, standard modified ski, okay. Standard modified, oke, okay, standard modified WL915. Minta kita bila nama kita di tanggal, minta kita main speaker kita ngon anggap. Oke, okay, racer ini. Melintai 23, lane 2, lane 3 macam 77, lane 4 racing, EP open, lane 5 AB racing, AMG 75, no lane 6 TBT 90, berinya Broto Bintango RC, kita bisa nurut di bawah jatuh. 1 meninggal 14. Lane 3 macam 77. Lane 4 racing. Lane 5 AP racing AMG 75. Lane 6 TBT 90. Lane 7 Broto Bintang RC. Oke, 5 lap ah, 5 lap, 5 pusingan. Untuk jadi root semua kita demo. Okay, let's go ready. 5 lap. Oh, no, that might be.
Belanda Thai. Nó đem cái gì? Nặng quả. Nha, phải tìm máu. Nó mà nhận được. Tìm máu. Nó đủ đấy, cơ thỏng đây là bán thỏng. Nhìn đẹp.
đi, đứng yên nào. Oke, special announcement tetap kita kumpul tentang UAE 7 9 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
แดกอ่ะตอนนี้นะแม่แดกรัสลอมันเลยตัวตัวติ๊กI'm gonna go to the bathroom.
7 left. Transmitter on. Race ready. Kita turun ke tujuan kita, ya, tolong.
Grup ketiga, grup ketiga bisa kita turun pivot, pivot kita jatuh. Dan satu meninggal 13, dan dua JP 89, dan tiga Obin 33, dan empat di LC 78, dan enam CCP 118, dan enam meninggal 19, dan tujuh Atomi, dan empat Boy Bin Bulu, dan sembilan Stanley, dan sepuluh meninggal 1. Bisa kita turun ke pivot kita jatuh. Lap counter ya, siap? Udah. Oke. Result ini. 7 lap. Tempat kedua, ini oleh Rina Sen
Dance 20 tahun.